Teams za under 16 turesire eya netball, volleyball and football. Under 14 twareeta eya netball, football. Twaza n'eya under 12 netball. Noreeba egi ni burengyerwa izooba. Hati washanga ngu turi nituza za Adjumani, nituza za Lira, nituza za nkahi, hati turi omu Western haza tokubaasa kureeta tiimu zaawe omu Western abaana boona bakafuna eki bashemereire kuba nibatunga nooba waaba cheatinga. So twine amatsiko ngu omu Western itwe nka Kanungu twerekire ekishushani kirungi munonga kureeta tiimu kandi okashanga at least buri category eine at least representative so eki nikirungi. So twaza aha competition, competition is okay abaana nibahiirika ebitone byabo ebi baine. Ninteekateeka omu myaka gumwe ebiri turi aha talent identification, talent development and talent promotion. Ninteekateeka in Western nituza kuba twine abaana barungi. Na nindeeba netball na nindeeba volleyball abaana niba pikinga gye munonga munonga. So I think twagumizamu na n'egi na n'egi procedure ei twine we shall make it.